a phantom. Respect. Boom. Let's go. Hey. Hey, wa. Ah, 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 ah. Nombaza muze aha rubaju. Ay, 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 ay. Boom, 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 boom. Twigira. Chit, chut. Say! Murikiriya! Waaba nokunda Engineer gira pi wewe. Nokunda Jofrano gira pi yaye. Senga Kituza gira pi wewe. Equalizer gira pi yaye. Omukisa guneeba mbeho male nkakikiriza Omukisa guneeba mbeho male nkakikiriza For sending yourself, Jesus Christ, to set me free. Abandi ngu n'amatungo tibari kukimanya hariho akagambo kagufu munonga Baingi tibari kukimanya. Ekishato kyangye ky'okubanza kigira ngu ngire eriisho rimwe kwonka ndingura boona. Eh, shakuzo. Ngire eriisho rimwe kwonka ndingura boona. Eh? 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 Toilet. Mune choronia. Ndikwenda kurara. Choronia. Ndikwenda kurara. Tor, tor, tor. Owa boda boda una Okay. nogu na Omukazi ku araaba yarema, mureke ndeete omushaija w'emyaka 65. Eh, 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 eh. Atariho Omushaija kubanganisa. tiine. Omushaija Emyaka tiine. neekureebekaho mazima. Chu, chu, chu. Yes, Manager FM. Abanyabushenyi muriyo mpubira muwaba oriyo oine amaani kandi mushaba mwatuteera goal nitubwine amaani tubakiziika mwateera n'abakora mu izina rya Mukama witu. Amazina ni Ethel, manager Sky TV. Sky TV gukora atahe channel 68. Kamanze nyanjure ninga ababanza natambura nabo gabanze keyanjure turekye okwongyera. Banyeta Alex Akankwasa, kandi erindi eri muri kumanya niriha kandi numuherana kare naryikiriza erya bishasha naryikiriza. Ndi marketing manager ahabwa Sky TV. Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Amazina nibanyeta Masiko Yahaya Mwine Karuza, omushaho omutendeke konka orikora program ya Sky TV eya Islamic Hour buri Rwakataano sha 10. Basewe na banyabo, nibanyeta Rukundo Glorious, ninye ndi kuripotingira Sky TV kuruga Bushenyi. Ndigira tugume omugaranda abashema bangisire ryo kugira ngu ndi ekitiribita ky'abakyara ni ripotingira Shema main. Amazina mbanyeta Nimrod Munyankore, nikora the weekly top 20 countdown na Sky TV buri wa mukaga sha 8 mpaka sha 9. Ninyetwa Sheikh Ayibazwe Muhammad, ndi sheka kandi ninkira hostingwa Imam Yahya Masiko Mwine Karuza a Sky TV buri Rwakataano kuruga shaha 10 mpaka 11 n'ekicweka a Islamic Hour. Thank you so much. Nyowe ndi owa Arsenal. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. Or if you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. Arsenal oye! Nibanyeta Michael Karo Karungi kandi ninkora program ekishakuzo ky'izooba omu makuru g'enshonga. Anyway, nyowe nibanyeta Olivia Kamusime, ninkora omu program ya Morning at Sky, Morning Crew, nyowe na Alex Akankwasa kandi na Love Drive aha Sunday. Amazina aine ni n'omwishiki wanyu puroguramu. N'eya party time, nindiiringa omu mikoro n'embaga, goolo ningira ngu naabakora kubi. Tinaabakora kubi hoona aba abari omu kishaayi nibaha? Tinaabakora kubi? Naabateera mwena enkuuru, mwena ebigyere mubyekoreire kwonka mwayanga kuhana. Nibanyeta Edmond Principal Farmer ninkora omuhingi n'omuriisa aha Sky TV kandi ninkora nka programs director. Pius Pius webare munonga kugambirira omupiira abantu basiima kandi ahu turagume twaza ogambirire emipiira. Twenda kubasiima ahabw'okututeera goals mweteerere omu ngaro. Ekyo twatukipuraningira ahabw'okuba turikwenda ngu tubanyiize muremwe kureeba TV.